Geçmeyen kuru öksürük, yani tıbbi olarak kronik öksürük, 3 haftadan daha uzun süren öksürüktür. Bunun en sık nedeni 3 ay ayrılabilir. Sigara kullanımı, kronik sigara içicilerinde biz öksürüğü çok sık ve sürekli görmekteyiz. Gastroözofageal reflü dediğimiz mide asitinin yemek borusuna ve genizde kaçmasıyla oluşan sıkıntı, bu da öksürük yapar. Ve beraberinde sinüzitin kronikleşmesiyle de öksürük görülebilmektedir. Bu üç etken kronik öksürüklerin %80'lik kısmını kapsamaktadır. Öncelikle hastalara bu üç etkenden birinin olup olmadığı sorulur. Ardından uygun ve etkin tedavi verilir.